Mungkin kita pernah berbuat dosa pada saudara, tetangga, dan kita ingin membersihkan dosa itu, tapi kita malu atau takut untuk minta maaf. Ada sebuah amalan yang bisa menghapus dosa-dosa kita, baik dosa pada Allah atau tetangga kita. Caranya adalah, laksanakan puasa sunat mutlak 1 hari, lalu pada jam 12 malam laksanakan sholat sunat taubat 2 rakaat. Setelah itu baca istighfar ini sebanyak 99 kali. Astagfirullahaladzim wali walidaya wali asyabil hukuki wajibati alaya wali masyahina. Wali jamil muslimina wal muslimat wal mu'ina wal mu'minat alahyai minhum walamwat. Baca dengan khusyuk. Kalau bisa sambil menangis, insya Allah Allah akan membebaskan dosa-dosa kita dan dosa pada saudara-saudara kita, dengan catatan jangan mengulangi perbuatan dosa tersebut, dan harus benar-benar taubatan nasuha.